Я жаратқан Раббым сәлем бердім, шын мұсылман екенімді дәлелдедім. Ассаламу алейкум, әзіз халқым, өздеріңе бас сейіп сәлем бердім. Ассаламу алейкум, ассаламу алейкум, алыса жақындан келген мейманлар, құрметлі қонақлар. Еліміз тыныш, аспанымыз ашық. Тыныш тату елімізге тек қана той тамашалар, қуанышлы күндер жарасады. Әнекей ұсындай тойларды беріп атырған, уақытында сөзі түзу өрнекли, ел ішінде көрнекли болған жазылген ағамыз, Ерназар ағамыздың шаңырағында ұлы той, ұлы қуаныш, өйткені ағайын туысқан дос иран құрбы құрдасыларды сондай пайызды ресторан Айсия ресторанына жинап той басылып жатыр. Басланып жатырған тойлары бірінші нәубетте ұсы шаңыраққа қала берсе келген бәрше мейманларға құтлы мүбәрек болғай. Добрый вечер, уважаемые гости, дорогие друзья. Сегодня торжественное событие этого дня – рождение новой семьи. Мы рады вас приветствовать в сегодняшнем празднике. Вместе с вами мы весь вечер будем праздновать, поздравлять нашу пару с днем бракосочетания, с днем свадьбы. А теперь, внимание, виновники этого торжества – Нурлан и Гульнара. Қадырлы меймандар, енді бәршелеріміз, орларымыздан тұрып, жас швайларымыз, Нурлан ханды орларымыздан тұрып, жас швайларымыз Нурлан ханды Гүлнараны күтіп аламыз. Мархабат. Әлбетте күтіп алу үшін ортамызға жайып талант иелері Айдос Қоңыратбаев әмде Райс Бекжановларды мұрат етеміз. Мархабат. Ассаламу алейкум, тойға келген халайық. Ауырласбай, шуласбай, сөздерге құлақ салайық. Әне қарақалпа қалқында, белгілі кенегес ұруында, лақабы асқан, дәулеті тасқан, Ерназар деген бай бар еді төрт тілігі сайыды. Дұшпаннан өшті алғандай, ғайратлы қайтпас ісіне халайы қайран қалғандай, ақылы сағи кеңпейіл көргеннің кеулі толғандай, Нұрлан атлы бір ұлы бар еді. Ауны енді ұсылай етіп, Нұрлан жанға бір тәріпті берсек. Тарифін естіңіз. Белгілі қостамғалы ұруынан Хаслы Палуан Бекбосының қызы Ерні жұқа қаймақтай Аузы сұлы оймақтай Кіші пейіл Кен кеуіл Гүлнараға тарифті берсек. Яр сән жылва көзлері ұқсас нұрға пейлі оның бей батпайы ғуздан сұлу Гүлнара ау
Ak jaulığı basında, ak jaulığı basında, şu postar kasında. Mengi bulsun baktınızı, aşık aspan astında. Toyga kilgin kalayığı, küsüp alın postar diye. Рахмет, демек, көп-көп даршылысы білдіреміз. Бәршен мемаларымыз өздерімінің силуарларын елеп отыр балыларын ілтымас етеміз. Жашбайларымыз өмір келікте шыққан, жайып, топар, профессионал топар, лида дэнс қызларына да көп-көп даршылысы білдіреміз. Мұхабат тойы бұл айсесім тыңла, сан баласының ұқбалы үшінға рахат ләсеттің бәрі бар бұнда әлем көз салығын өзіне жиған тойымызда болуын қадірлі мейман. Демен қадірлі мейманлар, бәршелеріміз өздерімізден сейлі барламыз, сейлеп жайғасы баламыз, және өрмәрте қош келіпсіздер. Нұрлан, Гүлнара, құтлы болсын тойыңыз, көкке жетсін қолыңыз. Қолла белдің тілегін айдын болсын жолыңыз деген жақсы тілеклерменен бүгінгі салтанатлы жасылар тойымызды ашық деп жариялап беру үшін бір қатарға жазылгендерімізді ортамызға мұрат етеміз. Той иесі жазылген анаханымыз Дәрігүл анаханымызды, әмде жазылгеніміз Жұманысар ағамыз, Зәуре апаларымызды ортамызға мұрат етеміз. Таза тамыр құда құдағайларымыз Бекболсын ағамыз, Венера апаларымыз ортамызға келсе. Әмде жашбайларымыздың бұрындық ата-енелері Айбек ағамыз, Нұр Жамиле анақалларымыз ортамызға келулерін ілтимас етеміз. Әмде осы шаңырақтың жасүлгерлері Жолдас ағамызды, Бекболсын ағамыздың жасүлгерлері Мұратбай ағамызды, Айымгүл апаларымызды, Венера апамыздың жасүлгерлері Жұмабай ағамызды, Жығагүл апаларымызды ортамызға келіп, өзінің ақтуа фатияларыменен салтанатлы жасылар тойымызды ашық деп жариялап берулерін ілтимас етіп қаламыз. Конечно, дорогие друзья, мы в первую очередь пригласим старшее поколение, опору и надежду наших молодых для того, чтобы открыть наш праздничный вечер. Салам-саламатлық деймін, сімен қызметтен жүрген. Жігітлерімізден, жеңгелерімізден ілтимас етеміз. Жасүлгерлеріміз банкетный ларда болса, шақыртып жіберсек, ортамызға келіп, өздерінің ақтау патияларыменен салтанатлы жасылар тойымызды ашық деп жариялап берсе.
Демек, қадырлы меймандары аталған жазугерлеріміз ортамызға келіп болды. Дұқат етіп ортамызға қаратамыз. Ассаламу алейкум, құрметті жазугерлер. Тойлақлы мерек болсын. Ұлымызға, қызымызға деген тілектеріміз. Ақ дуа фатияларымыз болса, естіміз. Мархабат. Тынышлық, тынышлық. Және тынышлық. Екі жастың қосылысып, орысша айтқанда половинасын тапқанлығына. Половинасын тапқанлығына. Хаммамыз осы жерде қуаныш менен жиналып отырыппыз. Ата аналар болса, балаларын үйлендіріп, қыздарын шығарып, осындай кешаналарда той берсін. Халықтың, елдің құрметіне сазауар жақсы адамдар болсын. Ал енді балаларымызға келсек, дайым балаларымызды ауызды бүршекке болсын. Біреуіні біреу құрмет болсын. Не дейін енді, біздің дәстарлардың ішінде ашық бінен ғарип деген бар. Ашық бінен ғарип. Ашық бінен ғарип болсын. Сондай бір семья болсын ки, Өзбекстанның хүрметіне болған президенттің сондай семьялар болса екен деген хүрметіне сазауар семья болғай. Сондай бір дәуірде жетіп атын. Бұл дәуірді хүрметтеген мәген адам өзіні хүрметтемеген есаплайды, хүрметтемеген есаплайды. Хүрмет адамның ең жақсы сәрінен бұры. Балаларым, бақытты болын. Хәм ақында бір-біріңізді түсінің. Құрларыңыз, қызларыңыз баса, соларды дәуірдің таламынан өзіріңізді құсат тәрбелің. Ұл бала, қыз бала, ұл бала әкесіне ұстайды, қыз бала шешесіне ұстайды деген ата-бабамыздың кепләрі бар. Сол кепләрі орылып отыр. Біз қарақалпақ халқымыз. Халқы айтатығының сол. Ең келешекте үлімлі, парасатты, белгілі, ең зор азаматтар болу керек. Нешін дегенде, әрбір халықтың насы болады, бірақ насизм емес, насы болады. Насыны ешкім-ешкімі тартып ала алмайды, бірақ әр кім өзінің насына, өзінің азаматына қуанып жасап, құрметті азаматлар басын. Ұл болсаң, қыз болсаңа, өзіңнің әкешесен кім болса, сен соның ұрларысаң. Соларға садық болын. Енді айтатын кәп көп, сіздерге ең үлкен ұсы саңарақта тұрып, сіздерге бақыт тілеймін. Бақыт дегеннің өзіне бар, әр кім әр түрлі айтып жүрді. Бақыттың ең үлкені күйеуі келіншегіні жақсы көрсе, оны бақытлы қызам. Соның мұнан жүргенде тұрғанда әңгімелеріміз нәрсемізді. Келіншегі, мен күйеуімді бақытты қосам, мен жасасам. Мен бір кітапларды оқығанда, ешінсесі жоқ әйелі басындағы шашын алып тастап, күйеуіне басындағы шашындым. Соның генерал жүресін берген, мен оқыған бір кітаптардың ішінде. Сіздерге генерал жүресіне бір өнің балың шашыны көрек жоқ, бірақ
Осы заманда хүрметлеген жүрген адамларға хаммасы орылы. Ал енді Құдайым сондай бақытлы болын. Мына біздің Құда-Құдағай болған ағайларымыз бар. Құда-Құдағай. Олар бізді тыңлап отыр, қарап отыр. Баламның бақыты қалай болар екен деп, ананың ана болған адам құрғылаға асып отырып та, келін болған адамның ата-анасы баламның бақыты қалай болады деп ойлап отырып та. Бірақ сол бақыт, бейеф деген келей бар, ажыралмайсын, сол келейменен еген келейлеп тастағандай болсын. Ал көп сөйлеп кеттім, көп сөйлеп кеттім. Жігіттер қысқасына келгенде, сондай дәуірдің азаматлары болын, бақытлы болын. Ассалаум алейкум, құрметті меймандар. Адам дүнияға келгеннен кейін бір перзенті болу, ұрлы шығын болу, балаларын бақытты ету үшін тырысып, әрекет жасайды. Балаларына қолынан келгенше жақсы тілегін, жақсы тәрбиесін бергісі келеді. Бүгін міне менің қызым мен сіздердің балаларыңыз бір бақытты шаңырақ құрып, бірге тұрмыс құрып, міне танымайтын адамдарды жақын қылып, бірге туысқан бабатырмыз. Туысқандығымыз құтты болсын, сізділігіміз күшті болсын. Хәмі уақытта сізділікпенен, хүрметпенен жақсы күндерге қатынасып, балаларымыз бақытты болып, бір жақсы несібелеріменен ұбырлы-шұбырлы болып, ел халық алдында бір жақсы лайықты перзент болай. Хәмі уақытта шаңырағымызда бекем бірлік, бекем сізділік болсын, тойларыңыз құтты болсын, жақсы күндерге, жақсы ниеттерге қатынасып, туысқандығымыз бұндан әм бетер рәуажланып, Құда мың жылдық дейді, мың жылдан әм көпілеу қатынасып, бекем бірлігіміз болсын, тойлар оң болсын, жақсы күндерге қатынасайық. Ассаламу алейкум, мына той қатынасу үшін меймандар. Міне бүгін сіздің адресте үлкен қуанышлы күн, міне той беріп атыстар, тойларын тойға ұласын. Міне әмбе ата-анада ұл бар, қыз бар, со ата-ананың уазипасы, ұлы болса үйлендіру, қызы болса тұрмысқа шығару, ата-мия ананың уазипасы үлкен. Міне біздер әп, со ақлық қызымызды ұзату үлкен тойында тұрмыз, мінекей балаларымыз қосылғанымен қоса қарсын, өзілерінен өсіп өнсін, қызметлері екі жаққа теңдей бұйырсын. Міне біздер әм жүді қуаншылымыз, біз және бір мәрте ағайын арттырып атырмыз, Құда арттырып атырмыз. Бұл балалар айтауы өзінің еліне елеулі, халқына қалаулы бір айта жүргендей, достларының алдында ең алдыңғы бақытлы семьялардың біреуі болғай. Құдайым осыларға ұзақ жас, ұзақ өмір тілеймін. Мына Құда мың жылдық дейді, күйеу жүз жылдық дейді, сол құдашылығымыз әм уақытта мың жылдық болғай. Барсақ келсек, сондай екі жаққа ойын күлкіге тойға барайық. Мына және өмірде тойларың тойға оласын, балаларым бақытлы болыңлар. Рахмет, айтылған тілеклеріңіз Алла дәрғайында қабыл болсын дейміз. Қадірлі меймандар, байтеректеріміз, жас үлкен ағаларымыз өзінің шәйіп тілеклерін, ақтау фатияларын білдіріп атыр. Білеміз, әсел-әселден Орта Азия халықлары, қарақалпақ, өзбек, түркмен, қазақ, бәрше-бәрше халықлар, жасы үлкенлерін сыйлаған халық, құлақ тұрып тыңлаған халық, қол шапалақ ұрып қоллаған халық. Меймандарымызға айтамын өтініш, сондай жас үлкендеріміздің жолдарын берсін, жасларын берсін дейміз. Біраз сәубетті тоқтатып, құлақ тұрып тыңлап, қол шапалақ ұрып қоллап отырсақ, жүдә мақсетке мафық болар еді. Өйткені айтады, алтын алма дуа ал, дуа алтын емес бе дейді. Сондай
Сондай жасы көлдерімізден тілеклерін давам еттіреміз. Енді тілеклеріміз сайын Гүл анақанымыздан, жыға Гүл анақаларымыздан давам еттіреміз. Мінекейік. Мені қосылып атқан екі жас бақытлы болсын, өмір жасылар ұзақ болсын, атанасынан мейірманы бала болып, екі жаққа қызметі бөлі үшін. Әмі уақытта ауызбіршілігіміз бекем сыйласымыз күшіне болсын, мына тойларыңыз тойларға болсын, өздеріңізге өніп өсіп құдайым сөп, келсек тойға келе берейік, әмі уақытта ауызбіршілікпен қатынасымыз мәңгі болсын. Қосылып атқан екі жас құдайым бақытлы, тақтылы болып құдайым, өмірін шүбіріне болып өмірлеріне ұзақ болғай. Әмі уақытта тойларыңыз тойларға болса келсін. Ай, рахмет, сау саламатлық тілейміз апамыз. Назыр көрісу керек еді өзіңіз, солай екен. Демек, шыға Гүл анақанымыз аяғында марқабат. Ассаламу алейкум, құрметті меймандар. Баламыздың, қызымыздың, со жора жолдастары. Бүгін міне Дәрігүл Құдағайдың шаңырағына мына ұлын үйлендіріп, үйден үй шығып, үлкен шаңырақ болып жатқан екен. Құдайым соған жиналып, жақсы тілек айтылып жатқан екен, соның бәрі қабыл болсын. Балаларымыз бақытлы болсын, өздерінен өніп өссін. Өздері бір боғай, шақасының боғай, жаңа өмірге қадем басқан қадемлер құтлы қадем боғай. Не дейміз, со қуанғанымыздан кеуіліміз толып атыр, бірақ жеткіз алмай атырмыз. Әмеңізге рахмет, балаларымыз бақытлы болып өніп өсіп, кәсіплерінен қамал таусын. Со шаңыраққа келсек, жақсы ниетке тойға келейік. Және бір мәртебе құтлы болсын, құдайым бақытлы болың балаларым. Рахмет, айтылған тілеклеріңіз саладырға енді қабыл болсын дейміз. Және де тілеклерімізді дауым еттіреміз. Енді ортамызға екі бір дейшес көңілеріміз, Жұмана Сарағамызды, Хамде Бекбосын ағаларымызды, Мұрат әтеміз, енді ортарақ келулеріңіз. Әлтіміз әтеміз, Жұмана Сарағамыз, Бекбосын ағаларымыз. Салық-салықмандық тілейміз, екі бірдей ағаларымыз. Ата анам бауырында мен бір қыз қалдық, сіздерсіз жәннетім тоймайман қарап. Мейлі жақын болсын, я болсын ұзақ, мені қолдаған ұлы панамсыз, байлығым барлығым ата анамсыз дейді. Екі бірдей жас үлкендеріміздің тілеклерін давам еттіреміз. Мархамат, ұлымызға, қызымызға деген тілеклеріміз болса естіреміз. Амбиға, салам айкем, ұрлан балам, бақытлы болыңдар, өніп өсің өзіңізді. Кеп отырған қаракөздерге әңгімесіне рахмет. Сол бақытлы болыңыз. Ассаламу алейкум, құрметті қалайық. Міне бүгін қызымыз бенен күйеу баламыздың тойына бәршең жиналып отқан екенсіз. Тойлар оң болсын, жасылар бақытлы болсын, өздерінен өніп өссін. Мына құда құдағайларымыз мәңгі болсын. Рахмет, айтылған тілеклеріңіз саладырға енді қабыл болсын дейміз, құрметті жас үлкендеріміз. Және де тілеклерімізді давам еттіреміз. Енді ортамызға үш бірдей анақаларымызды, Дәрігүл анақанымызды, Венера анақанымызды, әмде Зәуре анақаларымызды, мұрат етеміз, келіңдер ортамызға, аналарымыз, саламатлық тілейміз. Анам үйлі бақ, перзен жемесі, бойынларын көргенде бітіп кетеді ау кемесі. Әрбір алған ғанеметлі дем үшін мінеттарымыз сізден аналар. Аналарға қанша сөз айтсақ та аз, өйткені аналарымыз біздерді 9 ай 9 күн қарнында сақласа, өмірінің ақырына шекем жүрегінде сақлайды екен. Адамзатқа тіршілік берген анасаң, ұлым қызым деп не отларда жанасаң, құстың сүтін тауып кел деп сұрасаң, таппасамам іздеп кетейін анам. Мархамат, ұлымызға, қызымызға деген тілеклеріміз, ниетлеріміз болса естеміз. Ассаламу алейкум, құрметті қалайық, құрметті той меймандары. Бүгін міне біздердің шаңырағымызда ұлы Алла Тағаланың берген ең жақсы күн деп есептеймін. Бүгін Нұрлан баламыз бен Гүлнара қызымыздың сол бақыт тойы. Құдайым, дүниеде екеуіңіз ең бақытлы шаңырақ иесі болғайсыз. Ендігі жылы әлі тойына келуге несіп етсін осы қонақтардың хәммесі. Дүниедегі ең Алла Тағаланың берген жақсы несібелері сіздерге бұйырғай. Құдайым, Алла со мына алдыңыздағы ата-аналарыңыз аман жүрсін, сау жүрсін. Хәмме шаңырақ осындай жақсы тілектер, Алла Тағаланың жақсы күндері хәммеге де бұйыра берсін. Ассаламу алейкум, бүгін тойға келіп отырған меймандар, құда-құдағайларым, достарым, замандастарым. Бүгін неге ұлымды үйлендіріп, ұлды той беріп отырған екенбіз. Құдайым, келген шаңырақ қой, неге үлкен шаңырақ, адамдардың келіп кетіп жатқан жері. Құдайым, сізге айтқан тілектердің бәрі қабыл болсын.
Улым, қызым, Гүлнара, улым Нұрланбек, мене деген қожалық болсын. Құдайым шаңырақларын еш уақытта от сөнбесін. Барлық талаптары оңынан келіп, сіздер раваж таба бергей. Қатарының алды болсын, Құдайым. Еш уақытта жамалық көрмегей. Үбірлі-шүбірлі болсын. Ойнап өссін. Бір-бірін түсініп, бір-бірін сыйлап, ұзаққа мазмұлы өмір кешірсін. Менің алдымда, туысқан туғаларының алдында, барлық уақытта жақсы қуанышлары менен қуандыра бергей. Құдайым осылардың жақсылықларын көріп, қуансып, жақсы тілек айтып, тос айтып отыра беру, осы тойға келген меймандарды менен төрт көз төл болып көру несіп ете бергей. Әмеге амалық шаңырақларыңызға бақыт тілеймін. Ассаламу алейкум, құрметлі не тойға келген меймандар, не күнімен жақсы тілектер білдіріліп жатыр. Жас үлкендеріміз бәрі Алла дарғайында қабыл болғай, Құдайым. Осы той себепшілерім не балаларымыз бақытлы болсын, өздерінен өніп өссін, құрбатқан шаңырақлары бір бекем болсын, биік болсын. Дәрігүл апа, тойыңыз тойларға ұлассын, тойыңыз оң болсын. Алдыңызда аман болсын, ата-аналарыңыздың алдында. Мына оқуларыңызды табысты тамамлап, елге белгілі бір шаңырақлардың бірі болып, ел сүйген перзент болыңдар. Бақытлы болың, балаларым. Бақытлы болың. Рахмет айтылған тілектеріңіз Алла дарғайында қабыл болсын. Ұл-қызларымыздан қандай жақсы ниет еткен болсаңыз, ниетлеріңізге жете берін дейміз. Рахмет, және де тілектерімізді давам еттіреміз Нұрланбек һәм де Гүлнара. Бүгін шаңырақ атлы ұлы жолға қадем тасылап жатырсыз. Осы жолда сіздерге жолбасшы болатын инсандар бар. Қыдырып ауылы аймақта Айбек ағамызсай, Нұржамиле жеңгеміз сый мұрындық атай ене сайлатты дейді. Ортамызға мұрат етеміз мұрындық атай енелерін. Екеуіңіз екі жаққа кетіп қапсыз ғой. Саламатлық тілейміз. Тойлар арқылы мүбәрек болсын Айбек аға. Ұл қызлар арқылы мүбәрек болсын. Қиналмассан, роддомға бармассан готовый ұл қызлы болып жатырмыз иә. Мархамат, ұлымызға, қызымызға деген жақсы тілектеріміз болса естеміз. Ассаламу алейкум, бүгін келген тойға меймандар, тойлар оң болсын баршамызға. Екі жас бақытты болсын, өбірлі-шүбірлі болсын. Бүгін не ялла тойға жиналып отырмыз, ендігі жыл әлле тойға жиналғаймыз дайын. Неліміз хамеге ассаламу алейкум, Құдайым қош келіпсіз, тойлар оң болсын, Нұрлан Гүлнара, Құдайым со бақытлы шаңырақтардың бірі болғайсыз. Перзентлеріңіз көп болсын, бақытыңыз жатпағай, Өзбекстанға белгілі шаңырақтардың бірі болып жетілсіз. Құдайым сосын неғылам сіздерің шаңырағыңызға барса, Құдайым жақсы күн, жақсы жаңалыққа барғаймыз. Хамеге оң болсын. Сол рахмет хамеге, хамең шаңырағында той болсын. Рахмет сіздерге де көп көңілдерсіздік білдіреміз. Ұл-қызылар құлымы бірек болсын дейміз. Енді құрметті жас үлкендеріміз сіздерден кешірім сұраған қалда ұл-қызларымыздың жанларына барып, маңайларынан сүйіп, бүгінгі қуанышты күнімен құттықтап қойсаңыз болады. Мархамат, құрметті жас үлкендеріміз. Конечно, благодарим наших родителей за то, что открыли наш праздничный вечер. А теперь можете подойти к молодоженам и сфотографироваться для семейного альбома наших молодых. Пожалуйста, дорогие родители.
Сау-салматлық дейміз істемек, құрметлі жасы көлеріміз. Құрметлі Венгера ана қанымызсың, қызымның тойында тағып қояман деген, жақсы ниетпенен әкелген сауғалары бар екен, сауғаларын салтанатлы түрде тапсырамыз. Сәмде сауғаларды тапсырып болғаннан соң құрметлі ата-аналарымыз, ұл-қызларымызбен бір-екі қадыр еселікке сүретке түсіп қоямыз. Өйткені дана халқымыз айтады, бүгінгі күн ертеңгі күн үшін тарих дейді. Солай екен еселікке бір-екі қадыр сүретке түсіп қоюды ұмытпаймыз. Демек, қадырды меймалар, әзір ғана жасы көлеріміз өзірінің ақтуа фатиялары менен салтанатлы жасар тойымыз ашық деп жарелап берді. Енді бәрші меймаларым сындық қатына қалған тілеклердің бәрліғі сол атырапында айтылатын болады. Бүгін сіздің қызметіңізде көркөмінеріміздің бір қатары шайтталан кейлермен біргелікте республикамыз сақала берсе пайтақтымызда көпшелік тойларымызды ұсындай. Шырайлы, сыпатлы түсіріп жүрген профессионал студия Бабажанов продакшн студиясы қызметіңізде, әне ұсыз студия жігітлері өздері әрбір сол жанына барып, екі адамнан интервью ретінде тілеклерді қабылдап алатұғын болады. Ал әкеген сауға салымарымыз болса, ойын зауқларымыз, сас сөйбетлеріміз уақытында жашыбайларымыз жаларына барып, тапсырып, құтылып отыра береміз. Әкеген сауғаларын ешқандай көрінбей қалмайтұғын болады. Өйткені жоғарда айтқанымыздай, профессионал студия көпшілік тәжірибеге ие студия, профессионал студия Бабажанов продакшн студиясы сіздерді жан-жақлама камералар арқалы сәулелендіріп тұр. Солай екен, меймандарымызға қолайлық жарату мақсатында тілектеріміз сол атрафында интервью ретінде айтылатын болады. Демек, жасыл гүлдеріміз еселікке сүретке түсіп болған болса, көп-көпін дәрсіңімізді білдіреміз. Әмде Нұрланның жора жолдасыларынан екі ресторан қызметкер жігіттеріне ілтимас етеміз. Солда тұрған шампанды вино еселікке сүретке түсеміз бейлі. Сүретке түсіп аламыз. Марқабат. Демек, жасыл гүлдеріміз еселікке сүретке түсемен дегенше, Нұрланның жора жолдасыларынан екі ресторан қызметкер жігіттерінен ілтимас етеміз. Солда тұрған шампанды виноларын атып, шырайлы екі рюмкеге құйып, жас жұбайларымыздың қолларына еселікке сүретке түсіп болғаннан соң алып беріп жіберсек, әмде ашағанның тойында лентасын қияман деп даярланып жүрген Нұрланның қарындас інілері болса, ортамызға келсін. Қолында қайшысы бар қарындас інілеріміз. Неғылы ресторан қызметкер жігіттері шампан виноларын аттық ба? Шырайлы екі рюмкеге құйдық ба? Әмде жашыбайларымыздың құйған болса, жашыбайларымыздың қолларына алып беріп жібереміз.
Ресторан қызметкер жетлері шампан виноларын ата береміз. Әмді шырайлы екі рюмкеге құйып, жас байларымыздың қолларына алып беріп жібереміз. Демек, меймаларымызды ынтымас етеміз, біраз еселікке сүрікке түскенді қойып тұрсақ, біраздан кейін сас сәубетлеріміз, ойын зауқларымыз уақытында еселікке сүрікке түсуге уақыт ажыратылады. Солай екен, меймаларымыз, жашыбайларымызды біраз мәнтілемей тұрайық. Фотограф шектілеріміз, сәл шетірекке шығып тұрсаңыз, сіздермен біздер бірге сілесеміз, біздер кәсіплесіміз, сіздер түсініңіз керек. Ал ресторан қызметкер жігіттерін не қылдық? Шампан виноларын қолларына алып беріп жібереміз. Әмде қарындасларымызға дұққат ұдыбарымыз, сұртамызға артамыз, қарындасларымызмен танысамыз. Демек, кім кеседі? Екеуі де кеседі, сіздер кеспейсі қоя. Аха, демек, сенің атың кім? Безуктаға қойған емес пе? Аха, сенің атың кім? Ой, молодец. Әрпілерін өздеріңіз қойып аласыз. Демек, тақымақ бар ма? Мен баламын, баламын. Қорба қашғаным. Қазақ ұлымын қысындың бағытын арсын. Ой, молодец. Еркелеп тұрып айтып атыр. Сенде тақымақ бар ма? Пратарагой. Поздравляю. И в день свадьбы пожелаю. А? Сізге сен қойым шүйші ана лентасын. Салық-салым атлықлыйымыз. Асыл шығар тасылардан, ақыл шығар жасылардан дейді. Мархамат, ашығаңыз мен женгенсің. Лентасын қиып қойсаңыз болады. Демек, Нұрланбек, Гүлнара, қарындасларымыз мен еселікке сүйретке түсіп қоямыз. Ресторан қызметкер жігіттерін ынтымас етеміз. Ортада тұрған безеклерімізді жинап ала берсек болады. Демек, жашыбайларымыз, Нұрланбек, Гүлнара өздеріміздің силы орларымызға барып, шахана тойда сұрхана тарапына барып, жайғасып отырып ала берсеңіз. Болады, ресторан қызметкер жігітлері, шаққан жігітлер, ортамыздағы безеклерді шаққалықпенен жинап алсақ, өйткені ортамызда жайып мәуірлерімізді дауым еттіру алдындамыз. Мархамат, орнымызды елейміз, Нұрланбек, Гүлнара бүгін кешеміздің себепшілері, бүгін кешеміздің жұлдызлары, айлары.
Демек, қадырлы меймандар, көлдің жарасы ғаз, тойдың жарасы ғаз, саз дейді ортамызда сас әуетлерімізді басландырамыз. Өзінің ашайып аяқ ойынларын әмет үшін ортамызға профессионал топар Линда Дэнс топарының шоқ-шоқ қызларын мұрат етеміз. Қарақалпақша мүлі аяқ ойын. Мархамат. Қайырла беріп наз өткен Әр назында бүл пәрие Қыс тоқсанда жаз өткен Әр назында бүл пәрие Қыс тоқсанда жаз өткен Әй, ақ, аппақ юққа Шаш баулары шашақлы Шашағы толған моншақлы Қыпшақ белі кен құшақлы Қалшылықтай бұралған Көргенлер ақылын алған Қаршығадай қиялланған Еркі беті күлжанған Қаршығадай қиялланған Еркі беті күлжанған Құсағына қатшолар Жақынына атшолар Ұлы тойда басласын Атшы берсін байраққа Ұлы тойда басласын Атшы берсін байраққа Ап, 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 юқа дуда Шашбаулары шашақлы Шашағы толған моншақлы Қыпшақ белі кен құшақлы Сафарына шоқ-шоқ қызлар көп-көпін дәрсіңімізді білдіреміз. Саз сәуетлеріміз және де давам еттіреміз. Саз білен сәуетті ялған демеңгілер адам атабы не болғанлы бардыр дейді. Енді ортамызса сазларымызды өзінің әшек қосықларын әметі үшін Қаралпақ сақтасын. Қаралпақ көркем өнердің әшек талан киесі, жасларымыздың сүйікілі қосықшысы, әмде өзіміздің жақын достымыз Алпамыз Абдырасақов ғана өбетті береміз. Мархабат. Әулемін ассалам алейкум той мемалары бәршеге төлем алейкум болсын. Бүгін Қаралпақ елінде үлкен той. Жасларға бақыт тілейміз. Тілек айтқан әкелеріміз, аналарымыз бақытымызға аман болсын. Ажайып лирикалық саздарымызды айтамыз. Сол инсандардың құрметтеріне. Тойлар баршаңызға мерекелі болсын. Барша мейманларға жағымды тілейміз. Ей замала жолдасым. Үміт кеулін мұңласын. Ада болма Шүш, біраз кеулін тым алсын Ей замылаш жолдасын Ұмыт кеулін мұңласын Дүния қуып жет кермес Тұлмас торға тұлмасын Жетпейсен ау жетпейсен
бәршемізге нәсіп етсін. Тойлар мұрай қылсын. Нәпсіңе қолақ айлы, ешбір тұным білмейсе. Қосшылар жүді көп, соң үшін нәубетті және де қосшыға береміз. Рахмет көкөм, дәрсіңізді білдіреміз. Алфамыз Сабдырасақ өзіне жайып қосшыларын нәметті. Және де сазларымыз сау метіреміз. Ортамызса Қаралпақ сақтасын. Қаралпақ көркім өнеріне жайып талант иесі. Өзбекстан мемлекеттілік көркім өнері мәдениет институты Нүкіс филиалы студенті Шираз Пралиевке нәубетті береміз. Мархамат. Құрпыласымыз Гүлнараға бақытлы болсын, жорамыз Нұрланға бақыт тілейміз. Және де шоқ-шоқ қосықларымыз бен дауым еттіреміз қана.
берден өзім. Эх, беріштем сұлуым саң өзің. Түнлер ұйқы бермес бұл бір сезім. Алар ақылымды монша көзім. Жүздеріме басса жүздері, жаныма жақынлы сөздері. Құрметті білдіреміз, Шырас Бұралиев және де концертімізді дауым еттіреміз. Ортамызда өзінің ашай қосықларының әметі үшін Қаралыпа сақтасын. Қаралыпа көркем өнерінің ашай талант иесі, еліміздің сүйікті перзенті Дастан Бектұрсынов ханым әметі береміз. Тойлар мәрі қосықтар үшін иманарымыз үметлеріне. Ашай қосықларымызды яшамыз. Бәрші-бәрші той иманарымыз үметлеріне. Даға некті үметлеріне.
және де қосшыларының нәмет үшін әзір эстрада жұлдыздар көп болғалықтан бір қосшын айтамыз деп келісіп алдық. Даникті ортамызға мұрат етеміз. Мархамат ажайып қосшыларыменен тойымызда иманда. Рахмет, тойлар мүбәрәк болсын. Группалас достым Дилбардың атынан болып қосшыларымыз. Тойлар мүбәрәк болсын. Шығарыда Gangnam Style болмаса да қосығымыз қара қалпақша баса бер алға қарекен кипиятымыз шығары 104 FM ортадағы шоқ жігіт қызлар қане ойнаймыз бір келіп тек қане қуанышлы күн бүгін ұсындай күнге не жетсін ташвишлерден жырақта кипиятымыз шығарыда ойнаймыз тоқтамастан қане-қане шаршамастан кеуіл қошлық қамемізге еш береді кеулімізге кеуіл қошлық қамемізге Юш береді кеулімізге Келін достар біргелікте Көтерейік қолды көкке Қане-қамеміз оқтарды Шаршамаймыз ойнан барқыма Бізге қуанышлы көнде Көтерейік қолды бекке Қоларымыз жоғарыда Қыжыгетлер орталықта Ойнайды тоқтамастан Бір-бірімен жарысқан Ойна, ойна, тоқтамастан Тоқтамастан және, және Ойна, ойна, тоқтамастан Тоқтамастан және, және Тоқтамастан және, және Тоқтамастан және, және Тоқта диджей, қане болсын өзгеше стиль. Қане қамеміз ортаға, шаршамаймыз ойнан барқама. Бізге қуанышлы көнде, көтерейік қолды бекке. Және талант иесі Даник. Және де сазарым сыстамы метіреміз ортам сағырлы басатасын қарылыпа көркем өнердің және талант иесі Рахман Орынбаев. Қана өбетті береміз. Мархаба. Дер тойлар мәрек болсын. Гүлдараның күрп балас жора жолдасы достының құрметті өзін. Дер қайда қайда жаңызды қайда ма? Жүрайлай
Ağzın şoktu tine Nezir tasla bir karasan Ay cavalın uyku şetti Ay kazızın bir delille Turar yüzü köp külümle Dazları aklım Рахмет, және де дауым етіреміз ортамызса Қарлыпа сақтасын. Қарлыпа көркемінердің шай талант иесі еліміздің сүйікті перзенті. Қарлыпа Қазақстан Республикасында қызмет көрсеткен артист Бахадыр Расымбетовке нәубетті береміз. Мархаба. Ассаламу алейкум баршаға. Тойлар мұбарак болсын, жастарымыз бақытты болсын. Тойлар атам, қыздарымыз, қыздарымыз дауым етіңіздер. Қоймас мойын бір қызбай Жүрегім ашып бір қызға Япырмай бұл қыздай Маған жүрек қарыздай Ашық болған ма жұлдызғай Жүрегім бір ғана Сүйгенім бір дана Yes, sir.
Рахмет көкөм даршылысы билдиремиз Карабасан Республикасында кызмет көрсөткөн артист Бахадыр Расымбетов жана да концертибизди давам эттиребиз. Ортамызда өзүнө ашай кошуларын амет үчүн Карылбак сахнасын, Карылбак көркөм өнөрүнүн ашай талант ийеси жасарыбыздын сүйүклүү кошукчусу Жумабек Римов ганабетти беребиз. Рахмат. Ойла барасам алейкум. Кошулуп аткан жасарга бактылыбыз. Баданият үстүндө барчы сазларыбыз урматтарына Dostlarımız hürmetler de var ama. Toylar var ek olsun.
көздерін сез шығармай сөйлесер ұмласа ауыз назың тек өзіңе жараса батынбай жүрек сөздерін бір-біріне қадап көздерін сіз шығармай сөйлесер ұмласа сенің назың жараса мен қалмадым бұл дәстәні сенің үшін арнады өзің болсаң жүрегімнің дәрманы айнып кетті менен діл барым жалғыз сенің ізіңнен қалмадым бұл дәстәні сенің үшін арнады өзің болсаң жүрегіме дәрман Саламат болыңлар. Рахмет. Жұмабек Римов өзіне жай қосыларын әметті. Енді мималарым сөздерімізді сил орларым сейлеп отыр баламыз. Жақын арада ағайынлерді той болып беді өзі. Демек, орларым сейлеп шайғасып отырып алсақ. Әмде жас жұбайларымыз Нұрланбек, Гүлнара ортамызға түсуіңізді ілтимас етеміз. Сол алдында тұрып аламыз.
Үш, екі бірдей жас үлкендеріміз, Дәрігүл анаханымыз, Венера анахаларымыз, ортамызға мұрат етеміз, аналарымызбен біргелікте. Дәрігүл анаханымыз, ұсы жүрде, келін ортамызға анаханымыз, сал-саламатлық дейміз, дүния тұрғаншы тұрғайсызлар. Дәрігүл апамыз мен Венера апамыз ортамызға келсін, жас шымайларымыздың аналары, ақыл берелді аналары ортамызға келіңдер. Мималарымыздан ілтимас етеміз біраз. Жашымайларымызды мәндемей тұрсақ, Дәрігүл апа келін ортамызға, Венера апамызға аяқта екен. Венера апамыз ам ортамызға келсін. Жашымайларымыз стол алдына келіп түсіп, стол жанына келеміз, алдына келеміз. Ресторан қызметкер жігіттері торт кесетін пышақтар әлгілерді таярлаймыз. Біргелікте торт кесу мәрәсімін өткеріп алайық. Ондай жайып күнінде. Бату ғырып жігіттеріміз сәлді масатамыз. Үсі бір екі қатыр еселікке сүріттен соң жашымайларымызды бәндемейміз. Әмде жашымайларымызды стол алдына, әмде торт жанына баруы үшін орынларынан рұқсат береміз. Демек, аналарымыз қаяғында екен. Дәрігүл апамыз ұшы жерде еді. Қызметте жүрген жігіттеріміз, шенгілеріміз ортамызға шақырып жіберейік. Дәрігүл апамызды Ұрланбек Гүлнара стол жанына келеміз. Торт тұрған әжейіп стол жанына біргелікте қолы сыласқан қалды торт тағамларын кесеміз. Сондай қуаншылы күнімізге таярланған ең масалы, ең шиырын тағамлардың бірі болған торт тағамларын қолы сыласқан қалды кесеміз. Ортамызға екі бірдей аналарымыз, Дәрігүл апамыз, Дәрігүл апамыз ұшы жерде, Венера апамыз қаяқта, Венера апамыз. Венера апамызды ортамызға шақыртып жіберейік. Дәрігүл апа келе ғойын ортамызға. Венера апамыз қайықта екен. Шақыртып жіберейікші. Келін аналарымыз, саламатлық тілейміз. Демек, жас шыбайларымыз тортты кесемен дегенше бір-екі ауыз сұрауым бар еді аналарымызға. Анажан, ұл қызларымыз бақытлы болуын қалаймыз бе? Тілейміз, әлбетте. Әлбетте. Ұл қызларымыз өбірлі-шүбірлі болуын қалаймыз бе, Анажан? Әлбетте. Демек, ұл қызларымыз тыныш тату жасауын қалаймыз бе, Анажан? Әлбетте. Әлбетте. Анажан, халқымызда бір әжейіп сөз бар екен. Ата аналар, яғни аналары тыныш тату болса, ұл қызлары тыныш тату болады екен. Бірінші нәубетте сіздер тату болуыңыз керек екен. Бір құшақласып қояйық. Достай, құрдастай, құда-құдағай болғайсыздар. Құдашылығыңыз мың жылдық болсын дейміз. Не қылдық? Ресторан қызметкер жігіттері қолдарына алып бердік пе жашымайларымыздың торт тағамларын? Алып берген болсақ жашымайларымыз торт тағамларымен біргелікте ортамызға келеміз. Аналарымыз ұсы күнге дейін ләбілерімізге ас салған, әжейіп дүниеға келтірген инсанлардың ләбілеріне мазалы торт тағамларын саламыз. Нұрлан, дәстілеп торт тағамларын жегіземіз, келін, ортамызға келеміз. Нұрлан, сіз дәстілеп Венера апамызсың ләбілеріне торт тағамларын саласыз, ал Гүлнара, сіз Дәрігүл анаханымызсың ләбілеріне мазалы торт тағамларынан салып қоясыз. Жара алғансаң, менің жарату үшін, дүниеға тірішілік тарату үшін. Мен деп түн көрмей таң ату үшін. Жара алғансаң, өзің анашан. Бақтымызға аналарымыз аман болсын дейміз. Мархамат, чегіземіз аналарымыздың ләбілеріне салып қоямыз. Дүния тұрғанша тұрғайсызлар дейміз аналарымыз. Сал-саламатық дейміз. Енді Гүлнара, сіз Венера апамызға, Нұрлан, сіз Дәрігүл анаханларымыздың ләбілеріне ас тағамларынан салып қоямыз. Нұрлан, не қылып атсан сен? Духовкеден ансағандай қылдың ғой. Сал-саламатлық тілейміз. Демек, Нұрлан, Гүлнара бір-бірімізге қарап тұрып аламыз. Бақтымызға аналарымыз аман болсын. Бір-бірімізге қарап тұрып аламыз. Азғантайдан ебілеп әйтеуір жас шыбайларымыз бір-бірлеріміздің ләбілерімізге мазалы шиырын тағамлар болған торт тағамларын саламыз. Ләйім, өмірлеріңіз ұсындай торттай мазалы шиырын болсын дейміз. Демек, ұсындай қуанышты күнімізде
Шура жолдасларым, сыншаларына барамыз. Міне, тортағымларын алып жіберейік. Нұрлан, Гүлнара, достарым сыншаларына барамыз. Сондай қуанышты күнімізде. Ұл қыздарым сіздерге әжейіп сауға таярлаған. Анажан өзі дана халқымыз айтады, бір жылы рәтті көріп жасағын келсе, палызы өнімін егіп тәрбиела дейді. 10 жылы рәтті көріп жасағын келсе, бағы егіп тәрбиела дейді. Өміріңнің ақырына шекем рәтті көріп жасағын келсе, ұл қызларыңа әжейіп тәрбие бер дейді. Осындай тәрбиеларды алған ұл қызлары бүгінгі күнде, қуаншылы күнінде аналарын қуанту мақсатында сауға таярлаған мархамат аналарымызға салтанатлы түрде тапсырсақ болады сас сәубетлер астында. Рахмет, сол саламатлық дейміз. Ләйім аналарымыз, дүния тұрғанша тұрғайсызлар, бақтымызға аман болғайсызлар дейміз. Аналарымызға көп-көп дәрсіңізді білдіреміз. Семек өздерімізден сыйлы орынларымызды еліп, отырып ала берсек болады. Тойымызсың және де қызықлы мәуірділерін біргелікте давам еттіреміз. Иманларымыз шаларына барсақ болады. Есетке бір қадыр сүретке түсіріп жіберейік. Түсіріп болған болсақ, түсірдік пе? Тезлік менен жігіттер. Стол алдында тұрып аламыз, е? Сіздер үйіңіз әсен сәубетлесіп, орныңызға кетіп бара тұрсыз ғой. Демек, қадірлі меймандар, Нұрлан менен Гүлнара бақытлы болсын деген меймандар бар ма? Бар болса, оң қолларын көтеріңізші. Сондай меймандар бар ма? Қарсы болсаңыз көтермей ақ қойын. Көтереміз қолларымызды. Нұрлан, қара, осы жерде кім бақытыңа тілеклес, кім қарсы, осы жерде көріп ал. Оң қолларымызды көтереміз. Қане, оң қолларымызды. Әне сол оң қолларымызды оң жақта отырған адамды еңге қоямыз. Арқаларымыз құрсып қаған шығария жақсылап массаж дейміз. Аха. Демек, Нұрлан менен Гүлнара 10 перзентлі болсын дегенлер бар ма? Бар болса шеп қолларымыз көтерейік жоқарға. Жоқарға көтереміз. Қане, қарсылар болса көтермей қойын. Бұлай көтерсеңіз 5-е болып қалады. Жоқарырақ көтереміз 10 болу үшін. Аха, біреуің саят тұрған жоқ сия Гүлнараны. Яқшы, шеп жақта отырған адамды еңіне қоямыз. Жаңа сілерді
палау жеген май-май қолларымен массаж деп еді, енді солардан өш аламыз. Демек, серлегенің сүй ортамызда викториналарымыз, конкурсларымыз қана өмет жетіп келді. Үсі ортамызда жас жұбайларымыздың жақын досы ман деген бір бес жігіт, бес қыз бар ма ортамызға келдіңіз? Ортамызға бес жігіт, бес қыз келсін, әзір конкурстан кейін шығады. Демек, ортамызға бес жігіт, бес қыз келсін, бар ма? Нұрлан үшін Даканза тұраман деген бір бес жарасы бар ма? Болса келсін бір ма? Ортамызға келсін, біреу таяр, екеу таяр, үшеу таяр, төртеу. Демек, бесіншісі, последний герой кім? О, айнанай, мұнан тақтан лақтыр жібергендегі лақтырдың көзін. Аха, бес жігіт таяр, бұлай шетірек тұрамыз, сәл шетірек тұр боламыз. Енді бес қыз бар ма Гүлнараның жақын подружкелерінен? Бар ма бес қыз келіңш? Бар ма активный, позитивный мұна играны сындыраманды келдерден бар ма? О, екеу таяр, не? Біреу, екеу, үшеу, о, аха, үшеу, және екі қыз. Екі қыз Гүлнараның командасына. Және екі қыз. О, төртеу, бесіншісі. Последняя героиня кім болады? Демек, бесінші қызлардан Гүлнара үшін, Гүлнараның командасында ойнау үшін кім шығады? Бесінші қыз. Неужели жоқ? Гүлнара үшін шығады ғой. Группасынан, классынан. О, мұны бесеуі болды. Ар жағына өтіп алайық ба? Баланс ұстаймыз сонда. Аха. Демек, тапсырманандай, қазір қолларымыз ұсылаймыз. Қолларымыз ұсылаймыз бір-біріміздің. Аха, қолларымыз ұсылаймыз. Қояққа кетіп қалды. А, бар ма? Демек, қолларымыз ұсылаймыз. Аха, ақтерек көктерек ойнаймыз десең, демек, қосамыз. Басларын қосайық. Дөңгелек қылайық, дөңгелек жаратамыз. Ауа, қосамыз, басыларын қосамыз, қол ұсыласамыз, кеңнен жайыламыз, жайыламыз, жайыламыз кеңнен. О, әне, енді қолларымызды жіберін. Қолларымызды жібереміз, оңға қарап бұрыламыз, направо, о, әне, таярмыз. Демек, қазір ортада қосық қойып естіріледі, мен стоп деймін, стоп деген уақытта, екі адам десе, мен екі адам қол ұсыласып қалу керек болады, яғымаса құшақласып қалу керек болады, үш адам десе, үш адам. Демек, дәсілеп сынап көреміз, маэстро кетті музыка, ойнап айнанамыз. Опа! Стоп! Екеу, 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 молодцы, екеу бар нерде. Жібермейміз, мен жібер дегенше жібермейміз. Демек, жібермейміз. Екеу, екеу. Мұна қолайсыз болатын жері еркек пен еркектің құшақласығаны қолайсыз болады келді. Мұналар екеу әсін еміліп келді мұны аққа. Демек, түсіндік бе шәртті. Дөңгелекті жаратамыз, кеттік. Маэстро музыка, опа! Стоп! Үшеу, үшеу, үшеу. Три, три, три. Три, три, три. Айнанай, сен лақтырып кетті мемналар. Аха, үші, үші, малы. Сіздер бір айырылмайтын адамлар екенсе, мұна үші. Кәп жоқ. Демек, тоғызы қатасы үшіміз қалды. Мая сұра кетті мұз. Кауайнай, сапа! О! Төртеу, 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 четыре, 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 фор, четыре. Аха, о, төртеу, кел, айнанайын, кеш сен, мерман, кеш сен, жақсыстай иман, азиз. Демек, қайыр деп отыр едік? Демек? Орныңыз көрсет жіберің ғане. Ажы. Ане, сояққа кете береміз бар. Демек, мая сұры кеттіңіз, го ойнайын, соға. Ақ көнек кеген, құрбыларымда бар. Бақдаулет деген, нұрдаулет деген қастастарымда бар. Ақпа кеттіген... Стоп! Біреу, біреу! Құшақласа қояр жақ маналар тек қасында жақылап, жұғырып, мұна отыртты артында. Мұна екеуі сол екеуі жаздырмай жүр бір-бірін. Яқшы!
моя с ракетами, опа! Стоп! Бисю! Налар, так. Бисю! Нех не болды. Келіңшіз. Ай-нан-най, мынау. Қап қойды ма? Сүйгіңіз қап қойдыңыз ба? Кәп жоқ. Сізді орысша жақсы білет дейді. Солай екен бір сұрау берейінші сізге. Хош бол дегені орысшасы қандай? До свидания онда сізге. Рахмет. Демек, бесеу қалды ма? Не қылайық, шартты өзгертейік пе? Қол шапалақ болса шартты өзгертейік мысал. О, молодцы, кәп жоқ. Демек, тапсырманандай, өзімізге бір-бір стульшіктен алып келеміз, сенерге бір қатардан қоямыз. Рахмет. Мынау, сіздер бір қатар... Қатарыңыз сонда мен сіздердің? Ауа. Нерге бір қатар қояйық. Нерге қоямыз. Келін. Нерге. О, молодцы. Отырамыз сүлшкілерімізге. Әкеген сүлшкілерімізге отырамыз. Аха. Мынау артықша. Дыққатпенен тыңлаймыз. Ортада қосып қойып естіріледі. Жақсылап қыздар ойнайсыз. Мен стоп деймін. Стоп деген уақытта... Яқ, ортаға шығасыз, ойнайсыз. Мен стоп деймін, стоп деген уақытта бір әріп айтаман сол әріптен келетігін затты алып келеміз керек болады. Түсіндік пе шартты? Түсінген болсақ, алып келіп орныңызға отырасыз. Ортаға шығамыз. Жақсылап қыздырып ойнаймыз. Маэстро таяр болса, кетті музыка. Опа! Стоп! Нұрлан деген деген «ны», Нұрлан деген деген «ны», ал Нұрлан деген деген «ны», «ны», тез отырып қалу керек, бір орын аз сілерін. Айнан-ай, мынау, кел, не алып келдік? Не алып келдік? Нан алып келдік. Нан, «ны», аха, маған береміз, аха, қоямыз, бұл сізің сауғаңыз, орнын сейлей берсек болады, демек, ортаға шығамыз, қыздар ойнаймыз, кетті музыка, опа! Стоп! Гүлнара дегендегі ғы? Гүлнара дегендегі ғы? Гүлнара дегендегі ғы? О, ане! Біреу, екі... Айнан-ай, мынау біреуін жұлып жүремен дегенше... Не алып келдік? Бір сауғаны алып жіберсек, жігіттерден ілтимас етеміз. Не алып келдік? Гүл. Бұл гүл. Әмде бұл сізге. Орнымызды еліп, жайғасып отыра берсек болады. Затларымызды орнымызға ойамыз, әмде ортада ойнаймыз. Кетті мұрызға, опа! Қарғалбақстан дегендегі қы. Аха, келеміз. Не алып келдік? Қант. Молодцы. Қант. Қияр. Қияр, кәп жоқ. Жа, сауғалар қақты, әсіз? Әсіз сауғаны алып жібереміз. Бір сауғаны жүректімізге береміз. Рахмет. Орны елей берсек болады, финал басышы. Енді финал басышында сіздер жақсылап ойнауыңыз керек қыздырып. Атларымыз кім? Шахноза против Саида. Саятқан. Шахноза против Саятқан. Жақсылап қыздырып ойнайсыз. Ойнағаныңызға да байланысылы бірінші орында алуыңыз. Әмде мен әрі байтаман. Қиын әрі байтаман енді. Мая сұры кетті мұрысқа. Опа! Шаршама тек шаршама, аяқ қолың талса да Жолғынып бір бейлейік шаң шығарып ортада Шаршамай, аяқ қолың талса дай Жолғынып бір бейлейік шаң шығарып ортадай Стоп! Әліппедегі екінші әріп Ә, әдең келетін әкеле қойыңған Ә, әліппедегі екінші әріп
тиздік менен әкелеміз. Кім жағдайдан шығып кетсе, со жеңімпаз болады. Ә. Әліппедегі екінші әріп. Ә. Қаяқта ізіне батыр, әме басы бас. Әдән келеді не бар? Көрім. Демек, не алып келдік? Еш сәт алып келмеген, сіз отырмаған үшін. Не алып келдік? Амир деген бар. О, Амир деп біздер қайта айтып жүрген екеміз. Ені ізі оның аты Әмір екен. Қаяқтан білей сен Амир дегенге? Әмір мен атың растанам, е, паспортты көрсетті әкәсет етеміз бе? Е, дұрыс. Дұрыс дейді, малатысы. Демек, сауғаларды алып жібереміз. Аха, сізге рұқсат. Бұл сауға, демек, бұны береміз. Бұл сауға сізге, әмде жеңім пазымыз Шахноза, бұл сауға сізге. Қол шамына қараңыз. Демек, қадырлы меймандар, сондай тойымыз активный, позитивный бі болу отырсақ, тойымыз еш жерде болмаған бір қызықлы той болады енді. Және де ортамызда жайып әрлеріміз дауым етіреміз, ортамызда өзің ғажайып аяқ ойынларын үнәм ету үшін Линда Дэнс Топарының шоқ-шоқ қызларына нәубет береміз. Марқамат. Сол салматылық дейміз, семек жашымайларымыз ортамызға мұрат етеміз, Сұрланбек Гүлнара бүгін кешемісін және де ажайып мәуірлерін дауым еттіруді алдындамыз. Сол екен, еселікке сөретке түсіп болған басаң, жашымайларымызды бәнтілемесек, бүгін кешемісін ең бір ажайып мәуірлерін дауым еттіреміз. Бүгін кешемісін ең шырайлы аяқ ойынларының бірін
жашыбайларымыз әме бар кезде төрт көз түгел кезде нәм ететұғын болады. Солай екен жашыбайларымыз сатамызға келін. Сол-салматлық дейміз, демек жашыбайларымыз Нұрлан, Гүлнара ортамызға келіңдер. Ортамызға әжейіп мәуірділерімізді біргелікте дауым еттіреміз. Осы бірек қадар еселікке сүретке түскеннен соң, ортамызға жашыбайларымыз өздерінің бақыт тойына арналған әжейіп аяқ ойынларының бірі жашыбайлар валесінің әмеде тұрған болады. Демек жігіттер тайырлыларын әлтімас етеміз, әжейіп. Өзгеше валес болады, бұл валесіміз солай екен. Нұрланбек Гүлнара ортамызға келеміз. Келіңдер, әжейіп мәуірлерімізді өзгеше валесті біргелікте жашыбайларымызды жаларында сопровождение ету үшін әжейіп тойларымызды сондай әжейіп мәуірлерімізді жаратып жүрген кепа шоу жігітлері қызметіңізде. Әне осы жігітлермен біргелікте, осы жігітлерінің әжейіп эффектілерімен біргелікте жашыбайлар валесіне түсетуған болады. Ортамызға келіңдер, жашыбайларымыз Нұрлан, Гүлнара. Қадірлі мейманлар, енді ресторандағы шырақларды сөндірулеріңізді ілтимас етеміз. Ресторан қызметкер жігітлері біргелікте мейманларымыздан және бір өтініш. Мейманларымыз қолларымызда телефонларымыз болса, телефонларымызды алсақ қолларымызға. Әмде фонариклері бар ма? Фонариклерін жағып көтерейік жоғарыға. Жоғарға көтереміз. Біргелікте фонариклерін жағып жоғарға көтереміз. Демек, мейманларымызды ілтимас, перзентлерімізді алайық, ортамызда от жанады. Қазір көліклеріңіз жанып кетпесін. Солай екен, ортамызды кеңнен ашамыз. Ортамызда жашыбайларымыз. Әжейіп қосқын нәметі үшін ортамызға алипамыз Абдырасақовға нәметті береміз. Мархамат. Қосылып отқан жастарға бақтылаймыз. Келінге өбәлісін нәметіміз мархамат. Жастар бақты болсын, жұптылығы мәңгі болсын дейміз. Айлы түнді сүретіңе қарайман, қасымда болымды мәңгі сұрайман. Өмірлік ярым бұл сырласым менің, сенсіз қатте бір күн жасай алмайман. Айлы түнді сүретіңе қарайман, қасымда болымды мәңгі сұрайман. Өмірлік ярым бұл сырласым менің, сенсіз қатте бір күн жасай алмайман. Жаным, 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 жаным. Жаным, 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 жаным. Жастар бақты болсын. Қара көзлеріңе ғалип ашықпан, қайда жүрсем жүрек саған асыққан. Өмір тұра бермес бәрқа жаслықтан, о қадар жаслығым болып қалайын. Қап-қара көзлеріңе ғалип ашықпан, қайда жүрсем жүрек саған асыққан. Аспанларда ұшар едім егерде, ләрлеріңмен бір болса аңсам. Жаным, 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 жаным менің. Жаным, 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 жаным.
жанымсан мен де солардың қаттарында болсам тілегім жүрегімде жазылған жаным сені бақытлы қылсам жаным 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 мен жаным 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 мен жаным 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 мен жаным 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 Жашбайларым, сүй шаққа кетіп қалмай тұрамыз, мималарым сәлтімас әтеміз. Біргелікте бақытлыймыз бе? Бірге. Бақытлы бол! Бақытлы бол! Бақытлы бол! Бақытлы бол! Бақытлы бол! Бәрші бәрші сізге бақытлы батырыпты. Әжейіп, ұсындай көйіл кейпиет мені ортамыз, сау мен сауқыларымыз, сау метіреміз, саз білен сау бетті елған демеңлер, адама табына болғанлы бардыр дейді. Достымызға бақыт тілейміз. Тойқынамыздан жас сорып, автомалардан Томи Малақ үмәлдеріне Өзбекстан мәмлекеттік мәдениет қамды көркімін үріністі. Нөкс филиалы бәрші ұстазлар және студент жасыр атыран жасыға бақыт тілейміз. Бастар, сен бес бетін заттар Ешкім, ешкімге айтпа Астар дамыты, андет твой план Что все это заработало Как гонишься за модой Ты стер все баррикады Мои тараканы не спят, не спят Уже давно, мен кто-нибудь Ты махтап, жопка не больной Отстань, ты не доживешь до утра Ты же всю грянь выкину здесь Пора уже нет, это бред Ведь ты под опекой темы нам Неосознанно все делаешь шаг Где реагенты, чек не глаза Кармане пятка и пятка, доктор Кармане пятка и пятка, доктор Нурланның жорасы салау ешамыз, қареке Салаватты атларынан әжей қосықларымыз Кармане пятка и пятка, доктор Нурланның оғушысы салау да атларынан Және тойымыз мимана Гүлнар анар дос Азизбек тұратынан болады Дос Азизбек жасыра бар деген жас На комплименты я пусты без чувств Заберу тебя в лучшее место Кетто, верн таста Кетто, верн таста Кетто, верн таста Кетто, верн таста No fighting. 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 No Және Оразбек жасар абақ деген шамыз. Boy
Spanish. Como se llama? Sí. Bonita. Sí. Mi casa. Shakira, Shakira. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm all tonight, you know my hips don't lie. And I'm starting to feel you, boy. Come on, let's go. Real slow. Don't you see, baby, see it's perfect. Сорулар бойынша қосыларымыздан Кавказский жорасы Сүлтиктің атынан. Кавказский жорасы Сүлтиктің атынан. We'll be right back.
Сұраулар байынша Нұрланың студенттері 3-ші курс Музреж бәрше студенттері атына болады. Нұрланың 3-ші курс Музреж бәрше студенттері атына құрпайыз. Дауран Дилбардын кызы Дилнура атынан жасаган бактыбыз. Дауран Дилбардын кызы Дилнура кайда. Crazy, shorty, take it slow, then chitty, chitty. Jalebi, hey, baby, let me see it. Jalebi, baby, I just wanna eat it. Jalebi, baby, baby, let me see it. Jalebi, baby, oh, I really need it. Jalebi, oh, baby, let me see it. Jalebi, baby, I just wanna eat it. Jalebi, I know the things that you like. Айс косметолог атынан жасаған бақтыңыз. Сол меймана Айс косметолог атынан құпаймыз. Дилем про макер атынан жасаған Такая вот такая
Ай, сказки дома, Дилин Бромаркер, на фэнс. Жеткер ағатыран жәнде Гүлнар аның бәрше Группаласлары мұздырамай ашамыз Жеткер ағатыран жасаға бақтеніңіз Мұздырама группаласлары ашамыз Жасара бақты кеш амыз Нұрланның жорасы талмас сынатыра Музыка
Нурлан, Шаражаном, Тусханом. Бүгін бас қосалсан, оңғыла берсін. Ар жағында өбіліші бөлі болып, ата-ананың алында аман болып, құдаға десе бір елімізге белгілі шарықларын бірі болғайсан. Не елдім сені? Бақытлы ол жаражан. Ал, ұрлар аға, Гүлнара бақытлы болғайсылан, не ойлағы болса жақсы етлеске жетіп жүре біргес. Қызметіңіз екі жаққа тең деп үйірсін, мен сіздерді жақсы көремен. Амиге, ассалам алейкум. Бүгін ініміз Нұрлан бек һәм келініміз Гүлнараның бақытлы күні. Құдай бақытлы болсын, өмірлі шүбірлі болып. Ендігі жылы бесік тойында жүргейміз, қуанып, сүйіп ойнап. We'll be right back.
бақытты болсын, өмірі шүкірі болсын. Жай үшін дәлім, жүр семейдің бұлай. Удачи во всем, во всех начинаниях. Дай бог всего наилучшего, молодожены. Еще раз спасибо. Гүлнараның группаласы Сардар бөрі жасаға бақтың әшіміз группаласы Сардар тұқайда. Бәрші группаласы атыран Азиз Сардардың атыран.
Это Йонга Неко Тонго мед или Пафаме. Хоми Джуус и Пасак, Лама Дринка Файя. Дюйт Ланг, Фуда Текун, да фитсам инда фама. Азы Зэппи, Аси Ком, Неси Хинда Пифама. Сэс Бля, Сэм Сис, Лу Матин Вэгда. Эс Дика Дипа Мэн, Сачи Эк Вэгда. Сэй Ты Дика Кулу, Э Нико Вэгда. Ма Лама Нита Фил, Прата Лама Сипа Ная. Слава Берси, группа Ласлара Атнан. Алла Ярда Атнан, брат. Магазинчы Үсет ағаның атына болады. Магазинчы Үсет ағаның атына.
Жәнде сараулар бойынша Нұрланның туысқан дайысы Ерназар ағаның атына болады со. Аяқ қолым таусы да жұлғынып бір бейлейік шаң шығарып ортада. Сараулар бойынша Арзу Алишердің атынан. Сараулар бойынша Арзу Алиш... Каждый день праздник, каждый день фестиваль. Каждый из нас тут хоть немного. Играем на танжеде Рахман Урумбаев за Сагабахтин. Отдыхает просто. Когда мы Алишер Хурлиман отдыхаем жестко, мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Я ваш гик кабак. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой в нирване. Алла Яра Булбаев, группа Лазы, Женеде Алишер, Хурлиман, Шагара, Гатна, Гасан, Бахтимас, Арзу, Яшамас. Нұрланның жұрасы Талмасың атыран жасығы бақтеме жәді бәрше мұздырама группаласылар яшамыз. Жұрасы Талмас қайда. Thank you.
сұрулар бойынша Нұрланның туысқан дайысы Ерназар ағаның атынан болады. Туысқан дайысы Ерназар ағаның атынан сұрулар бойынша. Жалғайтын кездер айтедім Сұлу қыздар қайдасын сол баяға Сендер жайды естеліп бал ғой әлі Қайт оралма шақтар ай Жүріп тулап жатқан ай Тәтті кездер қайдасын сол баяға Бал сезімдер жүріпті бар ғой әлі Сұраулары бойынша Туысқан дайысы Ерназар ағаның атынан болады. Сұраулары бойынша Туысқан дайысы Ерназар ағаның атынан. Туысқандай сайыр назар ағаның атынан.
жүзімді алсам, өзіңе арайлым. Дұшқандай сөйер назар аған атына. Жаныңды менің жаулыған қызыл раушан. Қамардай болан көз жасып жүзім балзам. Нәп нәсіп бұралдым. Өзің сұң күл арман. When you hear this in the club, you gotta turn the shit up. You gotta turn the shit up. Ерніяз дайыз атынан жасарау атылымыз. Ерніяз дайыз атынан және де Арзу Алишердің атынан. Жума қош қосыларымыздан Арзу Алишердің атынан. Everybody in the club, all eyes on us. All eyes on us. All eyes on us. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh we oh we oh we oh. We saying oh we oh we oh we oh. I wanna scream and shout and let it all out. And scream and shout and let it out. We saying oh we oh we oh we oh. You are now rocking with Will I am in Britney, bitch. Will I am in Britney, bitch. Пай-пай, саламатлық тілейміз. Шерзат Пегас ажай бойынларыменен. Енді өздерімізің силуарларым сейліп отырып алысақ. Шашымайларымыз сол алдына келіп тұруларын сілтімасы дейміз. Нұрланбек, Гүлнара, келіңдер. Біргелікте. Бәрлік жақсынар сенің басы болғандай жұмағыда болады. Қадірлі мейманлар, біргелікте. Бүгінгі кешемізді қандай ажайып қылып басылаған болсақ, сондай қылып. Шумақласақ, солай екен, жашымайларымыз. Келің, менің жаныма келеміз. Біргелікте әжайып мәресімлеріміздің шумақлауын өткеріп алсақ. Өйткені, қадірлі мейманлар, Аққан Дарияның басы болғанындай ақырда болады. Солай екен, жашымайларымызды ортамызға мұрат етеміз. Келің. Нұрланбек, Гүлнара келеміз. Келіп тұрып аламыз. Демек, қадірлі мейманлар, күнімен ортамызда сол атрафында бір-бірінен әжайып тілеклер айтылды. Тілеклері Алла дәрігайында қабыл болсын дейміз. Өз кезегінде бүгін кешеміздің себепшілерінен де тілеклерімізді давам еттіреміз. Ұлы үйдің тіреуі кішкене үйдің сүйеуі, бүгінгі гүзел келіншегіміз Гүлнараның күйеуі Нұрланнан тілеклерімізді давам еттіреміз. Мархабат. Алла, бізді сыйлап келіп отырған барлық қонақлар, келген үшін, сыйлап келген үшін бәріңізге де рахмет. Осы тойдың себепшісі әуелен бар жақынларыма өзімізге рахметімізді айтамыз. Үш жерде жақын жолдастарымыз қызметте жүрген. Сол сіздердің шаңырағыңызда да сондай бақытты күндер көп болсын. Сол бізге тілектесіп отқан үшін бәріңізге де рахмет. Рахмет келгендер үшін, сондай сыйлағандар үшін бәріңізден алай саласын. Рахмет. Қадірлі мейманлар, енді тойымыздың ең ақырында қаймақ мейманлары қалады дейді. Солай екен бір қол шапалақ ұрып қояйық, дауыстарын естілмей жатырсыздардың. Ай, саламатлық тілейміз. Және де тілектерімізді давам еттіреміз. Келіншеклер келе берсін еліме, бұл мұқаддес қарақалпақ жеріне. Тойын құтлы болсын, гүзал келіншек, келіні болдың алпамысылар еліне деп. Бүгін кешеміздің себепшісі, гүзал маликасы Гүлнарадан тілеклерімізді давам еттіреміз. Әуелен бар, ассалам алейкум. Бәршеңізге ұсындай, біздердің қуанышлы күнімізде, біздердің қасымызда болғаныңыз үшін, сіздерге өз мінедашылығымызды білдіреміз. Рахмет.
Рахмет. Өз кезегінде бүгін қызметте болған жайып ресторан, Айзия рестораны, қала берсе профессионал студия Бабажанов продакшн студиясы атынан, қала берсе өзімнің атынан шаңырағыңызға бейік паруазылар тілейміз, ләйім елімізге белгілі шаңырақлардың бірі бола берін. Енді қадырды меймандар, қандай әжайып қылып күтіп алған болсақ, жашымайларымызды сондай қылып шығарып салсақ, Ернерге коридор істей аламыз ба? Жора жолдасылар, құрбы құрдасылар, донсияралар. Ернерге тұр болсақ, ек қатарға мошыны ғылып, я? Бақыт жолына біргелікте шығарып салсақ, коридор істей аламыз ба? Қолдан келеме? Келсек давай, тұр боламыз біргелікте. Досларымыз, жақынларымыз, демек, бүгін кешеміздің себепшілерінің жақынлары, донсияралары, Жайып, қызметте болған Айдос Қоңыратбаев бар, бәрші-бәрші Аллаяр Абибуллаев, әмеміз тұрып аламыз. Қадырлы меймандар, сұлменен тойханамызға арналған саз сәубетлерімізді өз жұмағына жасаймыз. Тойлардан тойларға көріскенше қош, сау, саламат болың дейміз. Жашбайларымызды бақыт жолына шығарып саламыз. Бүгін сіз қызметіңізде ресторан Айзия. Профессионал студия Бабажанов продакшн әрінде бастаушы тамада Айдос Бекмұратовлар болды. Тойлардан тойларға көріскенше.